Bemanyane ngomthandazo, abahlali baseMotherwell baze ngobuninzi babo ukuza kubhiyozela ukuvalwa ngokusesikweni kwenyanga yabantu basetyhini phantsi komxholo othi ukuququzela, uqholonqa nokufundisa mayibe sisikhalo sethu. Lo mxholo usukela kukwanda kolwaphulo-mthetho olugqugqisayo eGqeberha ingakumbi eMotherwell. Ngexesha apho amanina esiba ngamaxhoba odlwengulo nobundlobongela okusekelwe kwisini, uNtombethemba Dila Nombona nongomnye wabaququzeli ubone imfuneko yokuba kuhlanganiswe uluntu ukuze lufundiswe ngezinye iindlela zokugcina abahlali bekhuselekile. Into ebangela into yoba sibe kanti siyenza le program namhlanje kungenxa ye-crime enyukileyo kule Motherwell. Sibizile apha i-stakeholders, sibize uJustice, sabiza u-Social Development, sabiza u-Department of Health, sabiza u-Safety, kuba ezinye izimpendulo ezisifikelayo thina kulaa ofisi yethu siye singakwazi ukuziphendula ngoba umntu uyakwazi ukubanjwa abonwe ephumile, kuthiwe omnye uyaqala ubanjwa, siza kumkhula kube qala ubanjwa. Saqonda ke ngoku xa kunofika uJustice, nguJustice ozabaxelela abantu umntu utheni lo mntu engaphandle uba ebenze into. Ii-social workers, kufika abantu phaya umntana uhlukumeza umama okanye uhlukunyezwa ngumama, zize kuthi sibe thina singekho qualified for ezo cases zoba singamjonga njani lo mntu, singamnceda njani koku kuhlukumeza anako. Abanye bafuna ukuncedwa psychologically, thina asikho qualified ukwenza ezo zinto. Yiyo loo nto sesabiza u-social development ukuba azocacisela abantu into yoba xa umntu enale meko kuthiwa ukuphazamiseka ngokwasengqondweni kufuneka kwenzeke ntoni, ngoba thina sizazi. Abanye umntu ufike ereytshiwe eze kuthi singakho qualified for ukujonga umntu. Sabiza no-Department of Health because sifuna acacise into yoba ezi zinto kwenzeka njani xa umntu ereytshiwe. Yiyo le nto isibangeleyo ngoba umthwalo esiwuthweleyo kulaa ofisi ndikuyo ungapha kwethu, yi-crime elapha kule ndawo yaseMotherwell. Ukuhlukunyezwa kwabantwana, ukuhlukunyezwa koomama, ukuhlukunyezwa kootamkhulu bethathelwa iigranti zabo ngabazukulwana abadla ii-drugs. Okukakhulu kakhulu ke kule Motherwell sikuyo zii-drugs. Omnye umhlali ubuqaqawuli Mrhotyana uchukumise umba wobundlobongela obusekelwe kwisini, ekhuthaza amadoda nabasetyhini ukuba balwe nalo naluphi na uhlobo lwengcinezelo. Uyibethelele yacaca into yokuba ayingobasetyhini kuphela abangamaxhoba okuxhatshazwa, ngoko kubalulekile ukumanyana nokufundisa isizalwane esizayo. Into esiyikhuthazayo njengoba nje siselebreyitha xa kuphela le nyanga yamanina apha eMzantsi Afrika, into yokokuba abantu mabangathuli nakweliphini uhlobo lohlukumezo, noba umntu ungumntu ongumama, noba ungumntwana, noba ungumntu ongutata. Ngoba i-gender based violence ayiyonto ithetha ngento yobana kuhlukumezwa koomama kuphela, kodwa ke abona abantu baye bachaphazeleke kakhulu ngoomama. Yile nto ke nathi singamadoda sisithi xa sithethayo asifuni into okokubana oomama bazamkele izinto ekuthiwa zi-cultural because of kuthiwa hayi le nto sakhula isenziwa ngootata bethu phaa phambili. Nangoku sisatsho into yoba sizawuhlala sisixhasa la maphulo e-gender based violence and femicide, and sisithi mabathethe abantu ngezinto ezenzekayo, ingakumbi phaa emakhaya nasemisebenzini naphina apho kuhlalwa khona abantu. Umrhotyana ukwaqinise ukubaluleka nokukhuthaza abantu abatsha ukuba baphile ubomi obunenjongo, ingakumbi kula maxesha onxibelelwano. Masiyiqhele into yokusebenzisa i-social media ngendlela, ngoba thina singabantu abalwisana ne-crime. Zinintsi izinto esiye sizibone phaa kwi-social media ukuthi zinayo i-element yo-instigata i-society, into yokokubana abantu bathumele izinto kwi-social media ezenza imisindo kwabanye abantu. Ngaske kubekho indlela ne-control ye-social media. I think abantu abatsha nabo mabafunde into yokubana before you send any message kwi-social media, verify that information. You can't send fake messages eziza kwenza into yokokubana abantu bathi xa bephila apha baphile ngoloyiko, ngoba sinazo izinto esiziqapheleyo amaxesha amaninzi. Naxapha eMotherwell njengoba nje silapha bekukho abantu
bathunyelwa kwi-social media kuthiwa babulewe apha because be-involved kwinto ze-extortion. And then ezo zinto ezo zenza into okokubana abantu babhilive into yobana nyhani that is real, kanti yinto nje ye-social media lena. Onofumanisa uba ngenye ixesha xa uyilandela nelanguage esetyenziswayo kwezo video zithunyelwayo ayiyo nelanguage yalapha eNelson Mandela, ngabantu abathetha ilanguage from other areas. Sentsho uba zozo zinto ke sisithi abantu abatsha must learn to understand uba how best they can utilize social media. We can't say i-social media mayingabikho, but it must have a control. Ukanti amazinga okugwetyelwa ubundlobongela obusekelwe kwisini kunye nokubulawa kwabasetyhini asephezulu kwiindaba zeMpuma Kapa. NjengAlungile Bhoqwana eMotherwell eGqeberha.